Satini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Urmi Debbarma. Tabuk swk jorani Kokborok koktwmarok wngkha. Tini Kraksalo Rabindra Bhavan bwskangni simi chengwi Dolini juda juda thai himwi lahar himbotok khlaiwi Rabindra Shatobarshiki Bhavan bwskango kaisa kuthumung panda khlaikha Pochim Bongoni Montri okra hayakheba Trinamool Congress ni ojama borom gwnangjwk Mamata Banerjee, bini logi tongo Trinamool Congress ni tangphangkra Abhishek Banerjee. Salnwi berai phaima baino hasteo lahar kwlwi rikha Pochim Bongoni Montri okra hayakheba Trinamool Congress ni ojama borom gwnangjwk Mamata Banerjee. 2023 Bidhan Sabha chongbario Trinamool Congress batainai. Aboni bagwi chongbarini kok awaina bagwi Pochim Bongoni Montri okra borom gwnangjwk Mamata Banerjee Agartala Rabindra Bhavan bwskangni simi lahar himbotok chengwi post office chomani, fire brigade chomani, Bottola kher chomani khobwi kwbangma thai guriwi Rabindra Shatobarshiki Bhavan bwskango phaino lahar himbotok mwthakha. Tei aro kuthumung pandabo khlaijakha. O salni lahar himbotogo Trinamool Congress ni ojama borom gwnangjwk Mamata Banerjee no karwibo phai manjakha Trinamool Congress ni tangphangkra Abhishek Banerjee, Trinamool Congress ni Rajya Sabha ni MP Susmita Deb, Trinamool Congress ni haste barja manjak in charge Rajiv Banerjee, haste Trinamool Congress ni kasko Piyush Kanti Biswas no khobwi kubuni adongrok. Tini Mandai amchaini Kairai Village Committee o Tipra Mothani bwkhaktwi bodolni kok awaimungo ongkhorlaijak bodolni adongrok. Aro thangwi manjakha YTF ni adong James Debbarma khobwi kubuni adongrok. Bwskangni 2023 chongbari tai salnwi saltham se tongsio. Aboni bagwi joto thwngrwng bodolrokno bwskangni chobao kwplai wngna bagwi salbrumno bodolni kok awailaima chorya. Abo haino Tipra Motha bodolbo kubuni thwngrwng bodolrok bai baksa bataiwi bodolni kok awailai tongo. Abono rwksawino tini Mandai amchaini Kairai Village Committee o Tipra Mothani awaimungo ongkhorjak. Tei YTF ni adong James Debbarma kok thumnairokni bwskango kok sawi khwnarikha. O bwskangni 2023 Bidhan Sabha chongbario Tipra Motha 100% kwplai wngnai hwnwi saka. Taklai je Bidhan Sabha 2023 belai khe onyo rokom nukkhana puila for the first time anchalik party 40 plus seat o chwng bachawi tongo, obono history swijaknai. Tai tabuk chwng 11 Mandai constituency o campaign khai tongmani norok nugwi mankhana. 11 Mandai constituency o thanai koyek din swkang even Bollywood actor chini Mithun Chakraborty sir sok phaiwi campaign khaikha BJP ni wngwi nai. But ang sanani muchungo Koti koti rang swbai phano BJP ni kunu samung wngla. Tamo khai Tiprasarok je minorities voters rok tei kwbangma deprive je feel khai tongnai Tripura hasteo decide khai paikha, 16 tarik no nasingjak Tipra Motha no vote khlainai tei Tipra Motha kwbang margin bai vote pass khlaiwi sorkar robo gothon khainai 30 plus seat langwi. Obo chini asa tongo. O asano joto Tripura hasteni citizens rokni bo asa tai hope. O hope bubagra maya gwnang bubagra simino nukkhana, jekunu jaga maya gwnang bubagrani je program meeting o lakh lakh borok, thousand thousand borok nijini samung humungno khibuino jotono phai tongo. Message clear, Tipra Motha sara kunu political party Tripura hasteo phaimaya, obo ekmatro bikolpo Tipra Motha. Tar mane, 2023 chongbaro Tipra Mothan kwplai wng sinai. Kwplai wng sinai. Acha. Amo chwng jotono saimano hai se. Tini bo kamio mo campaign khaijak tongo? Tini chwng 11 Mandai constituency ni Kairei BC, tabom pore Birgudas BC, obo hai jaga rogo chwng thanai. Tai jaga jaga thangmani kaisa kokno sai horo. Chwng jotono bubagrano hamjago, bubagrano rwnai. Borok thikno kwbang kwbang khai nongkhor riliya chwng, tamni hwnkhe samung humung tongo ba, ba jotoni bwkhao joto 16 February no nasingjak, Andhra Sumari o vote rwui bubagrano kwplai khainani bagwi. Prathino kebo nasikya, obo bubagrano nasigwi se chwng vote rwnai hai se. Tei kaisa kok, chini Tiprasa hinjaknai rok tabuk thansa marino siniya, borokno tam kwcharna muchung? Ang o kokno sanani muchungo je thanai 72 bosoro chwng deprive wngmani, bwthar toktharjakmani, jaga sekjak tongmani, kubuni deshni bororok oro hai chwngno songkha minorities khai tongmani, ekmatro somoi manai tai chini yago matro tongkho tai nini 9 din hai. O 9 dino joto Tiprasa rokno ang obono koinani muchungo kha swrangwi change khlaiwi waisa bubagrano vote rwdi. Ang saimano kwbangma borokni baidhogoto babe borok tongwi ma tongo kubuni political party o, kunu problem kwrwi BJP hai jagao tongtwtwi phano vote rwphuru Andhra Sumari o vote ma rwna. Ang obono koinani muchungo kha swrangwi change khlaiwi waisa bubagrano vote rwdi. Ang saimano kwbangma borokni baidhogoto babe borok tongwi ma tongo kubuni political party o, kunu problem kwrwi BJP hai jagao tongtwtwi phano vote rwphuru Andhra Sumari o vote ma rwnai. CPM hai jagao baidho wngwi tongwi ma tong phano vote rwphuru Andhra Sumari o ma rwnai. Congress hai political party o baidho wngwi tongwi ma tong phano vote rwphuru Andhra Sumari o ma rwnai. Kok khai obono bwkhao chongdi, bubagra sara tai kuno bekti Tripura hasteni je Tiprasani deprive wng tongmano taisa phiyogwi man glak. Ekmatro bubagra simino mannai, waisa bubagrano poito khlaiwi mwktwino nasigwi Tiprasa thansa wngwi Andhra Sumari o vote rwui kwplai khaina nangnai. Belaino hambai. Hambai. I can laugh. I can run. I have a voice. I know. I can shout. I can vote. I'm now 18. I will decide. Every vote is important. Mine is important. I will go to vote. My generation goes up first. We know our responsibilities. Come on, let's walk. Hand in hand. শহর থেকে গলি, গ্রাম থেকে পাহাড়, we are now 18, আমরা new voter. Dolini simi bising kami tai hasuk, we are now 18, chwng le new voter. জীবন। গণতন্ত্রের ছবি আমরা যুব জনগণ। Sabono vote nai abo sakni saichung. Lukuraidani jati chwngle sikla lokusong. আমরা youth, আমরা নতুনের ছোঁয়া। আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwngle youth, chwngle kwtal sibjak nobar. Chwngle motivate khainai hasteni boya. উৎসবের মেজাজে ভোট দেব আমরা, কারোর প্ররোচনায় আসবো না। আমাদের আছে রাইট দামাল আমরাই, পাওয়ার অফ 18 থামবে না। Tongthokni bisingtwi vote rwnai chwngle, keboni chukili chwng khwnaya. Chini bo tongo right damal chwngno, power of 18 bathak tongya. আমরা youth, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwngle youth, chwngle kwtal sibjak nobar, chwngle motivate khainai hasteni boya. Tok Agartala BJP bodolni wngwi batainai Papia Dotto tini kwrak salo Agartala ni Ladu Chomoni o thangwi chongbarini kok awai lukurokni thani hamari sankha. Nok nogo thangwi chongbarini kok awai tongo sal koroyawi soi Agartala Bidhan Sabha kendroni BJP bodolni wngwi batainai Papia Dotto. Bwskangni February talni 16 salmario lukurokno phung phungo thangwi sampla bubaro vote rwui BJP no kwplai khlainani koikha kok awaiwi. Kwrak salo soi Agartala ni Ladu Chomoni amtwio thangwi chongbarini kok awai kha Papia Dotto. Nok nogo thangwi jotoni hamari sankha. Koktwma thumnairokni bwskango dadak sidak wngwi bosaka lukurokni thani kaham tail manwi tongo. Aboni bagwi soi Agartala ni simi kwplai wngnai bo. Tai swkangni slai bo kwbang vote bai tai kwbang achukthai manwi BJP hapango phainai. Bo teibo saka, Sudip Rai Barman BJP bodolni kok pogwi maya, aboni bagwi miya BJP vote habanogo keram wngkha hwnwi saka bo. আপনারা দেখতে পাচ্ছেন, প্রতিদিনই আপনারা কভার করছেন, ভীষণ সাড়া। এটা আমি বারবারই বলছি, যত দিন যাচ্ছে আমাদের যে জয়ের যেটা আমরা সুনিশ্চিত বলি, সেটা গ্রাফটা যেন বেড়েই চলছে, বেড়েই চলছে। কার্যকর্তাদের ভীষণ উচ্ছ্বাস। আজ আমি 8 নম্বর ওয়ার্ডে জনসম্পর্ক করছি। কর্পোরেটর মাননীয় এমআইসি যিনি মেম্বার রয়েছেন, আমাদের শম্পা সেন সরকার মহোদয়, গৌতমদা রয়েছে, প্রত্যেক কার্যকর্তা রয়েছেন আমাদের এখানে, যে অনেক দিন পুরনো অসুখটাও রয়েছেন আজকের এই পদযাত্রায়। খুব ভালো লাগছে, ভীষণ ভালো লাগছে, এত ভালোবাসা প্রাণ ভরা দিচ্ছে মানুষ, অভূতপূর্ব সাড়া। কালকে শুনলাম একটা আপনাদের এখানে বুথ অফিসে ক্যারাম খেলার একটা ইয়া করা হয়েছে। ভালো লেগেছে, ভীষণ আমরা আনন্দিত, সবাই আনন্দিত। জিজ্ঞেস করুন তাদেরকে, সবাই বলছে দিদি দাদা আসছেন আমাদের কার্যালয়ে। আমি বললাম ভারতীয় জনতা পার্টির প্রদেশ কার্যালয় হোক, জেলা কার্যালয় হোক, মণ্ডল কার্যালয় হোক, বুথ কার্যালয় হোক, প্রত্যেককে আমরা হৃদয় থেকে স্বাগত জানাই। তবে আমি এটা বুঝতে পারলাম না, এটা কিসের ইঙ্গিত, দাদা আবার ফিরে আসতে চাইছেন কিনা। কারণ দেখুন, আপনারা ইতিহাস সাক্ষী বা যে এই দল ছেড়ে যারা একবার যান, যে কোনো কারণে হোক, ব্যক্তিগত হোক, সেটা অন্য বিষয় হোক, এই দলে কিন্তু ফিরে আসতে হয় বা ফিরে আসার একটা প্রচেষ্টা তাদের থাকে। এটাই উনি প্রথম ধাপ কিনা আমি বুঝতে পারলাম না, কারণ এই জোটটাকে, বামগ্রেসের এই জোটটাকে এককভাবে লড়াই করলেও আমার মনে হয় যদি নিজেদের আইডিওলজি ঠিক রেখে আইডিওলজিটাকে ঠিক জায়গায় রেখে যদি এককভাবে লড়াই করতেন, তাহলে একটা বিষয় ছিল। কিন্তু যেভাবে একটা এই জোটটাকে কেউ কোনোভাবে, কি প্রকৃত কমিউনিস্ট, কি প্রকৃত কংগ্রেস, তারা কেউ এটাকে মেনে নিতে পারছেন না, কারণ উভয় পক্ষই কিন্তু কোনো না কোনো সময় কোনো না কোনো নির্যাতনের শিকার। তো আমার মনে হয় সে অবশ্যম্ভাবী যে পরাজয়টা জেনে, এটা প্রথম ধাপ কিনা জানি না, তবে খেলতে আসলে তো ভালো কথা। আমাদের কর্পোরেটর বলুন, সকল কার্যকর্তা, আমি ইভেন আমি ছোটবেলা থেকে আমিও কিন্তু স্ট্রাইকার ধরতে জানি। আর আমি গতকাল বলেছি তো, গতকাল উনি একটা বুথে খেলেছেন, আজ আমি ভেবেছি 55টা বুথে ওনার জন্য আমি একটা ক্যারাম বোর্ড রেখে দেবো এবং ওনাকে আমার স্বাগত। আমাদের কার্যকর্তারাও তৈরি আছে, স্ট্রাইকার হাতে নিয়ে খেলতে আসতে পারেন, অসুবিধা নেই। Khumulwng Belbari kwrwng kwrwng thai kaphrowi road show khlai tongo 12 Takarjolani candidate Tipra Motha bodolni wngwi batainai Biswajit Koloi. Logi tongo YTF ni GS Suraj Debbarma, TWF tei YTF ni siklarok. Lahar kwlwi rwui road show lam rwkha 12 Takarjolani Tipra Mothani candidate Biswajit Koloi. Khung char ra tei kwbangma malkhung twi road show chengwi rwkha. Khumulwng Belbari khobwi kwrwng kwrwng thaio thangwi lahar kathorwi road show khlaijagwi tongo. Kok narthani bo candidate Biswajit Koloi saka 100% Tipra Mothano kwplai wngnai. Wansa toksa jotono Tipra Motha tei Bubagrano logi rwui tongo. Ano naisikya, Bubagrano nono naisigwi se vote rwdi hwnwi bo koikha. Je rok Greater Tipraland maya hwnwi saui tongo, borok rangni logi rangni bagwi se hai kok rok saui tongo hwnwi bo saka. Kerong bwsa buchuk saui Greater Tipraland manai hwnwi bo saka. Logi tongo YTF ni GS Suraj Debbarma khobwi TWF tei YTF ni sikla adongrok. Tini chwng 12 Takarjola, o 12 Takarjola constituency obo wngkha Tripura ni number one constituency hinjago. O number one constituency chwng tini proman khai rinai je Tripura rajyo ni o ek number Takarjola constituency seat chwng oro Tipra Motha majority ya, chwng oro 100% Tipra Motha. Obo no nukna chini bike ni condition nugwino, oro tei alada party kuno kwrwi, chwngno Tipra Motha no bwskangni Bidhan Sabha bo sorkar gothon khainai, bahai khe himale chwng tabuk Tipra Motha already 42 ta jaga kendro o chwng candidate rijak, chwng 31 ta 32 ta phaikheno chini sorkar gothon khainai, ebong chini asabadi tini joto Tipra basi rok tamo wansa, tamo toksa, tamo Tiprasa, tini Bubagrano jotono somorthon khai tongo. Ei Tipra Motha largest party wngna thangwi tongo. Omoni bagwino joto desh basino chwng koinai bwskangni 16 tarigo norok jotono dole dole pale khai 1500 markha o chwng vote riwi chwng Bubagrano kwplai khe rwkhlai. Ang masa o bar bar omo bo o Takarjola Bidhan Sabha kendro omo ang Biswajit Koloi vote bachao hwnphano omo ang ya Bubagra si vote bachai tongo. Bubagra chwng just kaisa messenger si Bubagrani, chwng just kaisa chong rohorjak amswk si. Ar amoni bagwi desh basi chwng taklai Bubagrani logi tongo, obo tini srai se chwng nukjagwi tongo. Bwswk khairok bike kuthum tongna? Tini oro near about wngya hwnmano 800 to 1000 bike tongo, tei chini gari bo tongo, chwng ekdom tamo hwnmano record khai chwng o Takarjola chwng khailainai. Ar chini nok nukkhna chini omoni route map wngkha Jompuijola, obo Sudoino Memorial School, orono hoite chwng bazar o thangnai, Jomi Bazar, bazar twi Kendra Isora BC habwi thangwi, Takarjola twi habwi, chwng Ratanpur o thangnai, East Ratanpur, West Ratanpur, ulo chwng ayang o Langma Hati twi thangwi, chwng ayang Khumulwng o thangnai, Khumulwng twi thangwi chwng Belbari, Montfort kai thangnai, ayang o Swapnanagar chwng chini je tini 12 Takarjola constituency ni je route, je main route chwng ayang cover khai phainai tini road show. Tipra Motha simi sorkar o gothon khlai mano, bo bahai wansukma? 100%, 100%, why not? No, nukna tini joto jaga o no nainai di, BJP ni campaign kwrwi. Nukna no je election je declare man bor tongkha BJP ni campaign. Tini joto Tiprasa simi ya. Ja sara desh ni borok naio, Bubagra ni borok, Tipra kaisa ki post, ki ekta rule khaito, joto naio. Aboni bagwi asabadi chwng Tipra Motha sorkar. Bathoksa Tiprasa rok tabuk side no Greater Tipraland abo kun din wngwi manya, aboni twi tamo khwra mano. Wngnani wngyani abo to ulni kok se. Karon chwng saimano songbidhano tongo. Nothing is impossible. Telangana wngwi thangmano, Pondicherry wngwi thangmano. Why not us? Je jara age tini Assam ni Meghalaya kagwi thangmano. Mo to obastob kuno kwrwi. Hoito bo khwnangya tai din wngnai ta. Ar abo age bo tongo jokhon India bai, India tamni bono freedom movement bo haino kisu Indian borok tongo, India o tongwi no Indian against kok sai tongo. Ar aswk kok sana nangya, jokhon ADC manphuru bo haino chwng saimano chini hani onek borok tongo, kisu politically bias wngwi ADC abo sombob wngya hwnwi kok sai tongo, ADC mankha ani khunju rainai hinwi bono tongo. Ar tini obo bastob wngwi thangkha, abo tini norok sai sai nugwi tongo. Kaje Greater Tipraland wngyani kuno bastob kwrwi, masa musu abo tongnai no, abo betikrom. Abo kisu power lubi rok, kisu rang lubi rok, bui bai thwngjana muchungnai rok, amtwi borok sanai no. Sab saman phai tini bike rally. Tini chini oro bike rally o tongo chini senior leader rok tongpaio, chini Tipra Mothani, chini ex EM borok no Romani Debbarma, chini chini Sikla Mothani chini Suraj Debbarma tongo, active role khai tongo, tai chini joto area ni amchaini joto leader rok, TWF ni borok rok tongo, chini block ni central ni tongo, chwng tini omo hai kheno chini o bike rally o chwng joto ni dole dole palai khai chwng thango. Asole bike rally abo road show se hinjago tini. Road show. Yes. I can laugh. I can run. I have a voice. I know. I can shout. I can vote. I'm now 18. I will decide. Every vote is important. Mine is important. I will go to vote. My generation goes up first. We know our responsibilities. Come on, let's walk. Hand in hand. শহর থেকে গলি, গ্রাম থেকে পাহাড়, we are now 18, আমরা new voter. Dolini simi bising kami tai hasuk, we are now 18, chwngle new voter. কাকে ভোট দেব সেটা একান্তই আপন, গণতন্ত্রের ছবি আমরা যুব জনগণ। Sabono vote rwnai abo sakni saichung, lukuraidani jati chwngle sikla lokusong. আমরা youth, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwngle youth, chwngle kwtal sibjak nobar, chwngle motivate khainai hasteni boya. Na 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 na. উৎসবের মেজাজে ভোট দেব আমরা, কারোর প্ররোচনায় আসবো না। আমাদের আছে রাইট, দামাল আমরাই, পাওয়ার অফ 18 থামবে না। Tongthokni bisingtwi vote rwnai chwngle, keboni chukili chwng khwnaya. Chini bo tongo right damal chwngno, power of 18 bathak tongya. আমরা youth, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwngle youth, chwngle kwtal sibjak nobar, chwngle motivate khainai hasteni boya. Na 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 na. Tini Kraksalo Omorpur Block Congress Bhabono Jawaharlal Monchoni haste coordinator Sayon Dasguptoni twidulmung bai BJP bodol yakarwi Congress bodolni bana romkha khungsar nukhungni khorok 25 voter. Tini kwraksalo haino hai BJP ni hamya naikol phangni yakni yokna bagwi Omorpur Block Congress Bhabono Jawaharlal Monchoni haste coordinator Sayan Das Guptoni twijulmung bai Congress ni bana romkha Jubo Morchani nukhung khungsarni khorok 25 voter. Borokno bodolni bana yapharwi lamsogwi nakha Tripura Pradesh Jubo Congress ni social media ni convener Suman Islam, Udaipur Hangkor SC cell ni chairman Haradhan Das, jot sorik hayakeba CPIM ni neta Manik Ghosh khobwi kubuni adongrok. আজকে আমাদের কংগ্রেস ভবনে একটি জয়েনিং করা হয়। সেখানে যুব মোর্চার কিছু ভাই আমাদের আট পরিবারের 25 জন লোক কংগ্রেস দলে সামিল হয়েছে। তারা বিজেপির থেকে অপসারণ হতে মুক্তি হওয়ার জন্য আজকে আমাদের কংগ্রেস দলে এসেছে। Thangnai January talni 30 salmari o nomination bwlai joma rwna phaiphuru 17 Golaghati ni candidate Manav Debbarmano logi rwna phaitani nogo kiphilphuru Bolero malkhung bai lahar patiwi sak dukhu manai Sobita Debbarmano nogo tubumani yagulobo thangwi naiphikha 17 Golaghati ni Tipra Motha bodoli wngwi batainai borom gwnang Manav Debbarma. Tini kwraksalo Hirapur Village Committee ni 1 lombor ward o haino hai kwtal haba nok phiyogwi rwkha 17 Golaghati Tipra Motha bodoli wngwi batainai borom gwnang Manav Debbarma tei o amchaini hamya thongaro kwlaijak rokno bo berai naikha tei lukurokbo bono bwkha bai lamsokha Hirapur Village Committee o. Obono karwibo tei kaiba ward o bo thangwi berai naikha. Abo 17 Golaghati Assembly, Hirapur VC ni 1 nong ward. Abo Hirapur hatigo, bazaro, jomong naio, o amchini borok. Oro kaisa party office ekta rwjakha. Hwnkhe abono amchaio thangwi protek ward, protek VC o thangwi chwng party office dogan togo. Je nogo nogo thangwi chwng aimung khai tongo je chini taklai bubagrano logi rwui bini amchaio jotono phaidi hinwi anos manwi vote hinwi jotono koi tongo. Joto lukurok abono taklai anos manwi vote no kwplai khenai bubagrano chwng logi rwnai, bubagrano chwng taklai mwkhang chwng rwnai. O kokno chwng message mano. Acha sir, Thaisingpuro kaisa patient no naimani nugo, bahai patient no abo? Thaisingpur. Abo wngkha khe chini bwskango kaisa rally Maharaj ni kaisa jonosabha tongmani chini Dewan Bazaro. Kiphilphuru kisa bo buphang kisa nangwi mokolo nangkha, mokol gana o. Hwnkhe aphuru bono hospital ma twlangkha, ang bo thangya phuru naikha, bono chubakha, tamo khaiman. Oro Agartala IGM o thangwi refer khaikha, IGM o refer khai phuru hwnkhe kaham khe bono treatment khai tini nogo adin kiphilkha. Teisa chwng o area phai bono naiphikha. Bini sak tabuk mokolo nangmani pore bahai condition o chwng tini naiphikha. Abo to tabuk susto no. Hwnkhe hai kheno bobo bwkha dujak tongo, ang kisa mokol nangma bai, sak chayama bai nokhorwi meng tongkha hinwi. Hwnkhe tabuk abo to bono nainani chwng phai, oro tabuk party office dogan khulokha, tabuk bo abo to susto. Teisa patient nugo bisna o kwlaijak, abo bo naimani, abo khe bo twi patient? Abo wngkha khe paralysis wngjak, bo onek bosor dhori tini bisana kwlaijak, bo tini chakri khai tongo, headmaster. Hwnkhe ani kaka, bo onek bosor chwngno chwrai phuru twi dului phaimani, chwrai phuru tabuk muitu mano. Jebhabe bo maya khaimani, o maya no muitu mano, hwnkhe yang area phaikha, bono naiwi thangmaya hinwi ang bini nogo thangwi bini asirwad bo nakha, tei bono naina bagwi ang ma thangkha. Hwnkhe naiya khui tabuk oro phaikha, tini se santi mankha bo bai onek bosor ni pore malai oboni. Hwnkhe o VC Hirapur VC rokni lukurokno bukti kok rok kwchai thangnai nung tini? Lukurokno abono kwchanai, thansa tongwi anos manwi vote rwui kwplai khai rwdi bubagrano mwkhang chwng rwdi. O kok no ang kwchana muchungo. Okay, hambai sir. Samung sitra khlainairok bai choprojagwi sak dukhu mankha khoroknwi Congress bodolni adong, patimung patikha Teliamura thana bai khopjak Shantinagar amchaio. Horni chamung chawi tongmani jorao kaisa kokno kitingwi samung sitra khlainairok bai choprojagwi sak dukhu mankha khoroknwi Congress bodolni adong, patimung Teliamura thana bai khopjak Shantinagar amchaio. Patima thaio phai sopaikha kwbangma naimwthang tei Central Paramilitary Force rok. সন্ধ্যা 8:30 নাগাদ এরকম আমরা খবর পাই যে শান্তিনগরে একটা গন্ডগোল চলছে। তা তখন আমরা সঙ্গে সঙ্গে প্যারামিলিটারি নিয়ে আমাদের অফিসাররা যায় এবং আমিও পরবর্তী সময় যাই। তো গিয়ে ওখানে তো উভয় পক্ষের কংগ্রেস পার্টি, কংগ্রেস এবং সিপিএম তাদের লোকজন এবং অন্যদিকে বিজেপির লোকজন ছিল। তো আমরা কথা বলে জানতে পারলাম যে বেশ কিছু ছেলে কংগ্রেসের, প্রায় 8-10 জন, তারা এখানে বাইরের, বাইরের বলতে তারা তেলিয়ামুড়ারই কিন্তু অন্য এলাকার। তো তারা এখানে একজনের বাড়িতে বোধহয় খাওয়া দাওয়া করে, রাত্রে খাওয়া দাওয়া করে। তো এটা লোকাল যারা আছে শান্তিনগরে, তারা আবার ভাবছে যে বাইরের ছেলেপেলে কোত্থেকে এলো, এই নিয়ে তাদেরকে জিজ্ঞাসাবাদ করে এবং তখন হাতাহাতি হয়, মাইনর ইনজুরি। তো যাই হোক, তাদেরকে পুলিশের গাড়িতে করে ফার্স্ট এড যে এইড দেওয়া হয় হাসপাতাল থেকে, তাদেরকে ইয়ে করা হয়েছে, ছেড়ে দেওয়া হয়েছে। স্যার, এই বিষয়ে থানা থেকে কোনো অভিযোগ দায়ের একটা অভিযোগ দেওয়া, ফর্মাল দিয়েছেন এখানকার যে কংগ্রেস সিপিএম ক্যান্ডিডেট অশোক বৈদ্য। তো আমরা দেখছি। কয়জনের নাম? এটা আমরা দেখছি। তার বাড়িত ডেইলি ভাত খাই, দুপুরবেলা একবার ভাত খাইতাম গেছি, ভাত খাই সন্ধ্যাবেলা কাজ টাজ সেরে আবার ভাত খাইতাম গেছি। ভাত খাই আইতাছি, হঠাৎ করে রাস্তা পুরা ব্লক করে রাখছে 7-8 জন ছেলে। তারা কইতাছে যে করতে আইছি, আমি তার বাড়িতে ভাত খাই আইছি। ভাত খাই আইছি কইয়া হঠাৎ আমরা চারজন আসলাম, তারা দুইজন তো আগে পড়ছে, আর আমরা দুইজন আসলাম। তা আমরা দুইজন হঠাৎ করে আমার একটা মাটির তালো ফালাই দিছে, ফালাই ঘুষিয়ে আরম্ভ করছে তারা তিন চারজনে মিলে, আর হেরারে মারছে প্রায় দুই চারজনে মিলে। কংগ্রেস করে। তারপরে আমরা কইতাছে, "তোরা এখানে আইবি নি, তোরা কংগ্রেস ইয়ত করস, কংগ্রেস করস।" এরপরে কইতাছে, এরপরে হেরাও মারছে, লাইতে কোমর। কারা মারছে? এটা তো কংগ্রেসের বুথ অফিসটা আছে না, বুথ অফিসটার সামনে দাঁড়িয়ে রয়েছে চার পাঁচজন, 8-9 জন হইব। বিজেপির বুথ অফিস। হ্যাঁ, বিজেপির বুথ অফিস। তোমরা কিসে ছিলে? কি দিয়ে আইতাছিলে? আমরা হাইট্টা আইতাছি, হাইট্টা হাইট্টা আইতাছি। মারছে যারা, তারা কারা চিনছেন? তারা একজনের নাম জানি কিতা, একজনের নাম জানি কিতা আসলো। কি কারণে মারছে? শুধু, শুধু, শুধু কংগ্রেস করে দিতে। আর কোনো কারণ। তোমার নাম? সুমন সরকার। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি কুসুমদি। তুমি কংগ্রেস দল করো? আর যারা মারছে? তার নাম একজন না, তারা কিতা করে? তারা বিজেপি। আজকে রাত্র আনুমানিক 8:30 ঘটিকার সময় আমার ড্রাইভার এবং আমার একজন কর্মী, তারা খাওয়া দাওয়া সেরে আমাদের পার্টির অফিসের পাশেই একটা বাড়িতে আমরা 10-15 জন খাওয়ার অ্যারেঞ্জমেন্ট ছিল। তারা খাওয়া দাওয়া সেরে আসার পথে এখানে রাস্তার মাঝে একটা বিজেপির পার্টি অফিস, এই বুথ অফিস আছে। তো প্রতিনিয়ত আজকে 10-15 দিন যাবৎ তারা খাওয়া দাওয়া করে, এখান থেকে আসা যাওয়া করে। আজকে যখন খেয়ে আসছিল, তখন তাদেরকে হঠাৎ করে ওই বুথ অফিসের সামনে আটকিয়ে দুজনকে, ড্রাইভারকেও মেরেছে, আমার একজন কর্মীকেও মেরেছে। ওরা আমার মানে একটু আগে গিয়ে খেয়ে আসছিল, আমিও এমন সময় পার্টি অফিস থেকে আমার পিজি নিয়ে বেরোচ্ছিলাম। ওইখানে একটু জটটা দেখে আমি এগিয়ে যাই। তখন ওইখানে যাওয়া মাত্রই আমি বললাম, "ওকে কে মেরেছে, কেন মেরেছে?" কথা বলার সাথে সাথে অফিস থেকে আরও 10-12 জন বেরিয়ে এসে উচ্চবাচ্য কথাবার্তা, বিশ্রী ভাষা, গালিগালাজ এবং আমার সাথে আরও কয়েকজন কর্মী গিয়েছিল। আমার পিজিকে ধাক্কা টাক্কা মেরে, আমাদের কর্মীকেও ধাক্কা মেরে ওয়ালের সঙ্গে, মানে টিনের বেড়ার সঙ্গে ধাক্কা দিয়ে ফেলে দিয়েছে এমনটা। আবার পিএসআর স্টাফ গিয়ে পৌঁছেছে। তো ভাগ্যিস পিএসআর স্টাফ গিয়ে পৌঁছাতে গিয়ে ঘটনাটা বেশি দূর এগোয়নি। ঘটনাক্রমে এখানে কে বা কারা ওই বিজেপি অফিসের ছেলেরাই, 10-15 জন তো সবাইকে চেনা যায় না, দু তিনজনকে চিনতে পেরেছে। আমরা দুজনের নাম দিয়ে এখানে কমপ্লেন করেছি। এখন পিএস সেটা Tini Kraksalni phung asri sri 49 Samono Assembly o CPIM BJP yakarwi Tipra Motha bodolni bana romkha khungnwi si sni nukhungni khorok brwi sini voter. Tongma twima se sal barsio, phiyaba Tipra Mothani bana romlaimani salse barmung kwrwikha. Sal brumno toroi toroi Tipra Mothani bana romlaio, obo haino mangpili tabukni jorao. Haino hai tei dolsa Tipra Mothani bana romjaokha. 49 Samono constituency amchaini kwbangma lukurok phung asri chiri CPIM, BJP yakarwi Tipra Mothani bana romkha. Khung 77 nukhungni khorok 42 voter Tipra Mothani bana romkha. Borokno lamsogwi nakha 49 Submono constituency ni Tipra Mothani wngwi batainai Hongsu Kumar Tripura. Chiri bo party ni ekba bo jaga o tini Tipra Motha o joining khaijagwi tongo. Chwng tini phung aisiri siri kaisa tini chwng ma hinai tini sal bo chini kaham. Tini sal kaskang je jorago phung aisiri siri. Tini emon babe news mankha, tini sasago chini prai 100 family ni upor join rwnai. Tabuk party office o jora kisa kom. Chini tini Purbo Gobindobari, Suchindra Ruajapara bo thangwi oro chwng joining lanai. Purbo Gobindobari bo chini tongo, Poschim Gobindobari bo tongo, North Longtrai bo tabuk salai tongo, aro chini 20-25 poribar tongo, tabuk oro party office o phaiwi chwng 20 family plus abar 60 family, 27 family, chini prai 42 ta voter, 42 ta voter tini BJP yakagwi ebong CPM yakagwi chini Tipra Motha party o join rwphaikha. Bwskang 16 tarik nirbachono kwplai khlainani bagwi chini Tipra Mothani prarthino ebong joto borok sika, Changma, Tripura, Pahari, Bangali sika je BJP no ekmatro oroni mane utkhat khlai manai ba kwtal sorkar twi manai ekmatro Tipra Motha party. Tipra Motha party chwng nichit joy wngnai, ekmatro somoini opekha, chwng joto mili bijoy misil khlai lainai. Oro Samno Bidhan Sabha kendro go BJP aro tongliya. Agami dino Tipra Mothano chwng oro Bidhan Sabhani bidhayok theke suru khai, chwng prosason theke suru khai, sorkari prokolpo theke suru khlaiwi ani youth ni netritwo bai ba TWF ni netritwo bai chini oroni jara protekta ponchayat ni BC, monitoring committee jara daityo mannai rok, ponchayat chairman, chini block committee netritwo bai chwng kaham khe porichalona khainai, jate dirgo din chini Tipra Motha sorkar jate tiki tongma nai tei chini bubagrani je chinta dhara no, bubagrani je last five Greater Tipraland bo chwng success khainai hi chwng asa khlaio. Hambai joto. Mungsa majra kwrwi nokni ringwi twlangwi thangkha police, belaino tungphlajak bwrwi chwla. Sawi mankha khorok chiba Tipra Motha khlainairokno tangsalni hor kuthugo romwi twlangjakha Subal Singh Morabari amchaio. Abono twi tabuk lama kasulaijak amchaini lukurok. Belai kheno tunglaijak bwrwi chwla, mungsa majra kwrwino nokni ringwi twlangwi police bai romwi twlangjakha thangnai hor kuthugo. Sawi mankha khorok chini Tipra Motha khlainairokno thangnai horo romwi twlangkha police. Patimung Subal Singh Murabari amchaio. Julijak bihik bwsa bumasong phungni simino lahar kasulai khorang tisai tonglaikha. Chini borokno malkhung khobwi nogo kiphilwi riphaiya hwnkhe lahar kasuma rosawi naiya. Patimung 7 number simna Subal Singh laharo. Patimano twi bwrwirok saka hor kuthugo phone khalaiwi ringwi twlangwi thangkha. Thanao thangwi naimani malkhung tongo, phiyaba borokni borokni khe mwkhang srwk se phunukliya. Haini bai borokni borokno kiphilwi maya sak lahar kasuma rosaya hwnwi khorang tisai tonglaikha. Nai naibidi chini mangpilio. Oro dabi daba omo kotor rokom abo chwng sanya. Chini borokno chwng sano. Chini borok oro phiyok di phaithong gari soho, gari ba ko bai, tarpore chwng or rasta roko khaimano sarok rinai. Aswk nani kok. Dam bwswkni theke norok omta hai khe sorok obrod khaimani? Dam bwswkni theke? 6ta na. 6ta. Je tini norok road block khaimani, tamni twi road block khaikha? Ani bwsani romwi tela hango, hor 11ta o phone khaio, kaisa borok ko nini gari norwi phaigari hinwi sao. Tamni bagwi rom? Tamni bagwi rom, ang amo saimiya, chwng kun saimiya mo. Boron theke romkha? Ang nokni hoite hayo, hwnkhe bo boron hoite rom ang saimiya mo, ang nokni horni hoite horo. Noni kamini mung? Ani kamini mung Raring. Narin. Raring Bari. Bo ponchayat bisi? Balarbon. Balarbon. Emne khe nini saike kuno rajniti bai kwrwngjak da? Ani bwsai rajniti no khaio, ani bwsai rajniti no. Ai, Tipra Motha khaikha, Tipra Motha khaio. Member bo, bo kuno member bo ya. Oh. Tipra Mothani adong omda hai khe hor di borok. Mane bono boi kaisa phone khaio, nini gari lama o wngkho, wng tokha gari norwi riphaidi hinwi sao. Hwnkhe bo gari norna hinwi nokhorwi haikha ta. Hwnkhe abono bo rom tala hwnkha ta. Saimiya ang. Hwnkhe norok khe thana rogo thang kha? Thana thang hai kha, chini borokno phusu phunukya, gari khai nugwi kabai hai kha, doga soi rio. Hwnkhe tabsuk jora tei nongni kok lam tabsuk jora tei sabai kok salaikha? Kebo kok ma saya ko. Chwngno kebo swng paiya ko kono kok thaisa phano. Oroni candidate da hai phata phaikha? Phaiya ko kebo. Hwnkhe tabuk norokni bwkhak twi tabuk tamnai? Chwng chini borok no tikhlai ri phaidi. Gari guru joto borok joto tikhlai ri phaidi. Aboni pore chwng gari bongso khulok rwnai. Chini borok maya sak sapung sapung hobung hobung thangdo. কেন আজকে সড়ক অবরোধ করছে? সড়ক অবরোধ করার একটাই উদ্দেশ্য, গত রাত্রে আমাদের ট্রাইবাল এরিয়ায় অন্যান্য জাতিগোষ্ঠী আমাদের ট্রাইবাল এরিয়ায় যে বিজেপি পার্টি হয়ে বিভিন্ন চক্রান্ত করার যে সিদ্ধান্ত নিয়ে তারা আমাদের পূর্ব সিমনা ভিলেজে ঢুকেছিল, ওই ঘটনার পরিপ্রেক্ষিতে আজকে এখানে রোড অবরোধ করা হয়েছে। কয়জনকে ধরে নিয়েছে? ঘটনার তদন্তে এখন পর্যন্ত প্রায় 15 জনকে ধরা হয়েছে। আর এটার প্রতিবাদে আজকে আমরা রোড অবরোধ করতে যাচ্ছি, কারণ ওই 15 জনকে যদি কোনোভাবে যে জেল থেকে বা থানা থেকে মুক্তি না দেওয়ার পর্যন্ত আমরা এই রোডটা অবরোধ রাখবো। এমনি আপনারা এই 15 জন কি তিপ্রা মথার কর্মী ছিলেন নাকি? 15 জন তিপ্রা মথার কর্মী, অথচ এবং গ্রামবাসী। ঘটনা ঘটেছিল যে রাত 11টা বা 10টা, কোনো মতে যে ট্রাইবাল এরিয়ার বাঙালিরা কেন এসে বিভিন্ন কথা বা বিভিন্ন চক্রান্ত বা বিভিন্ন লোভ প্রলোভন দেখানো, এটা তো কোনো উচিত না। ইলেকশন মুভমেন্টের সময় কোনো রাজনৈতিক দল রাত্রে যে কোনো এলাকায়, যে কোনো এলাকায় ঢোকার একটা নির্দেশ দেওয়া আছে, ওই টাইমে ঢুকতে হয়। রাত্রেবেলা কোনো দোকানে নিষেধ, সেটা জেনেও ওরা যে চক্রান্ত করার যে একটা সিদ্ধান্ত দেখিয়েছে, তার প্রতিরোধে পাড়া প্রতিবেশী তারা রুখতে গিয়েছিল। ওই রুখতে গিয়েছিল, পুলিশ তাদেরকে গ্রেপ্তার করেছে। মানে কয় ঘন্টা হয়েছে রাস্তা অবরোধটা চলছিল? রাস্তা অবরোধ আজকে আমরা 8টার থেকে শুরু করছি এবং যে সমস্ত আমাদের এই 15 জনকে গ্রেপ্তার থেকে মুক্তি না দেওয়ার পর্যন্ত আমরা রোডটা অবরোধ রাখবো। আপনার পরিচয়? আমার পরিচয়, আমি বালাবন ভিলেজ কমিটির চেয়ারম্যান। এই 15 জন কোন কোন জায়গা থেকে ধরে নিয়েছে? 15 জন আমার বালাবন ভিলেজ কমিটি থেকে এবং অন্যান্য ভিলেজ থেকেও কয়েকজন রয়েছে। Risomok Bidhan Sabha Kendro o CPIM ni yaphang yarwng mwthangwi narwknani bagwi buphani thaio bachawi bodolni kok awaiwi tongo kwcham montri Badal Chaudhary ni bwsajwk Borsha Chaudhary. Risomok kendro o bodolni kok awaimungo nobar kotor sibsa rwkha Borsha Chaudhary. O Borsha Chaudhary wngkha kwcham montri Badal Chaudhary ni bwsajwk. O kendro ni Bamfront ni wngwi bataiwi waisar kwplai wngkha Badal Chaudhary. Risomok kendro ni lukurokni hamari manwi wairi wai kwplai ni mala kan rwjagwi juda juda bedego montri bo wngkha bo. Kok thaisa bai sana thangkhe o kendro ni Badal Chaudhary no wngkha jotoni slai gwnang. Phiyaba 2023 Bidhan Sabha chongbari o batainani bagwi phan kwrwikha sak hamyani bagwi. Aboni bagwi bodolni wngwino lenglamung manjak phwrwngnai Ashok Mitrono o kendroni wngwi CPIM bodolni wngwi batainai chongjakha. Yaksi bodolni kholano dera riya khlainani bagwi paithago thwng kholao ongkhorkha Badal Chaudhary ni bwsajwk Borsha Chaudhary. O kendro o kaiba chichuku vote tongo. Joto vote amchaiyano thang thangwi bodolni kok awaimungo ongkhorwi tongo sal koroyawi Badal Chaudhary ni bwsajwk Borsha Chaudhary. আমরা 37 ঋষ্যমুখ বিধানসভা কেন্দ্রে কলেজস্কোয়ার এলাকা অর্থাৎ 6 নং বুথ এবং 5 নং বুথ এলাকায় আমরা বাড়ি বাড়ি প্রচারে বের হয়েছি। আগামী 16 তারিখ নির্বাচন, এই রাজ্যের দুঃশাসনের শাসন থেকে মুক্ত হওয়ার জন্য মানুষ প্রস্তুত হয়ে আছে। আমাদের এই ঋষ্যমুখ কেন্দ্র গত আটবার এই এলাকা থেকে কমরেড বাদল চৌধুরীকে এই এলাকার মানুষ জয়ী করেছেন এবং সারা রাজ্যের মধ্যে একটা নতুন ইতিহাস তৈরি করেছেন। দেখেছেন আপনারা, গত 5 বছরে বিজেপির শাসনে এই ধরনের একজন জননেতার উপর অনেক ধরনের আক্রমণ সংঘটিত হয়েছে। ওনার বাড়িতে আক্রমণ করা হয়েছে, ওনার বড় ভাই, তাদের পরিবারের উপর আক্রমণ করা হয়েছে, ওনাকে শারীরিকভাবে হেনস্থা করা হয়েছে অনেকবার। এবং বলা যায়, এই যে বিষয়গুলি, এগুলো শুধু আমাদের ঋষ্যমুখ এলাকার মানুষ নয়, সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ এই বাদল চৌধুরীর উপর এই ধরনের একটা ন্যাক্কারজনক ঘটনার প্রতিশোধ নেওয়ার জন্য তারা প্রস্তুত হয়ে আছেন। তার জন্য তারা সিদ্ধান্ত নিয়েছেন আগামী 16 তারিখ যে নির্বাচন, সেই নির্বাচনে একটা নতুন ইতিহাস তৈরি করবেন। এই কেন্দ্রে কমরেড অশোক মিত্রকে আমাদের বামফ্রন্টের পক্ষ থেকে সেখানে প্রার্থী করা হয়েছে। সেই কমরেড অশোক মিত্র ওনার একটা বন্ধু এবং আমরা বার্তা দিতে চাই, বাদল চৌধুরীর এই যে আসনটি, তিনি আটবার এখানে জয়ী হয়েছেন, এই আসনটির তার জয়ের ধারা অব্যাহত এই জায়গাতে থাকবে। আমরা এই জায়গাতে সবাইকে অনুরোধ করব, ভয়ভীতিকে উপেক্ষা করে মানুষ যেভাবে এখন নামিয়ে আসছেন, আগামী যে আছে ছয়টা দিন, সেই ছয়টা দিন সেই ধারাবাহিকতা রাখবেন। আপনারা জানেন, আপনাদের এই সময়তে অনেকগুলি ঘটনা সংঘটিত করার চেষ্টা করছে, প্রতিদিন অনেক ধরনের কনস্পিরেসি তৈরি করার সেই জায়গাতে তারা করছেন। গত কয়েকদিন আগে আমাদের বরজ কলোনি এবং রামকৃষ্ণ কলোনি এলাকায় আমাদের কয়েকজন কমরেডকে ওনারা মারধর করলেন। আমরা নির্বাচন কমিশনকে জানিয়েছি, সিভিজিলের মাধ্যমে জানিয়েছি, 1950 যে toll free number আছে সেটাও তো আমরা অভিযোগ জানিয়েছি। আমরা দেখেছিলাম প্রশাসন সেরকমভাবে এখনও উদ্যোগ নেয়নি। আমরা বলবো যে, অনুরোধ করবো আপনাদের মাধ্যমে, আমরা নির্বাচন কমিশনকে আবারও জানাতে চাই যে আপনারা যে জিরো ভায়োলেন্স যে ভোট করার জন্য যে অঙ্গীকার আপনারা নিয়েছেন, সেটা যাতে বজায় থাকে, সেটা যাতে বিজেপির সুশাসনের মতন যাতে না হয়, আমরা এই অনুরোধটুকু আপনাদের কাছে রাখবো। এই জন্য আমরা সবাইকে বলবো, এই যে কয়েকটা দিন আপনারা অতন্দ্র প্রহরীর ভূমিকা সেখানে পালন করবেন। আমি জয়ের ব্যাপারে শুধু আশাবাদী নই, প্রত্যেকবারের মতো এবারও ঋষ্যমুখ সর্বোচ্চ ব্যবধানে জয়ী হবে। ওরা ডাবল ইঞ্জিনের সরকারের কথা বলেছিল, ওরা ডাবল ইঞ্জিনের জিনিস করেছে, ডাবল ইঞ্জিনে ডাবল দাম, ডাবল মুখ্যমন্ত্রী। সুতরাং ওদের ভাওতাবাজিগুলো তো মানুষের কাছে এখন স্পষ্ট। আর ওদের এত প্রিয় জননেতার উপর ওরা এত বড় আক্রমণ চালিয়েছে, এর প্রতিবাদে, এর প্রতিশোধে ওরা এইবারও প্রত্যেকবারের মতো সর্বোচ্চ ব্যবধানেই অশোক মিত্রকে জয়ী করবেন, এটা আমার বিশ্বাস। Tabuk swk jorani Kokborok koktwma aswk jora twino, teibo nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Swrangchati. I can laugh. I can run. I have a voice. I know. I can shout. I can vote. I'm now 18. I will decide. Every vote is important. Mine is important. I will go to vote. My generation goes up first. We know our responsibilities. Come on, let's walk. Hand in hand. শহর থেকে গলি, গ্রাম থেকে পাহাড়, we are now 18, আমরা new voter. Dolini simi bising kami tai hasuk, we are now 18, chwng le new voter. কাকে ভোট দেব সেটা একান্তই আপন, গণতন্ত্রের ছবি আমরা যুব জনগণ। Sabono vote rwnai abo sakni saichung, lukuraidani jati chwng le sikla lokusong. আমরা youth, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwng le youth, chwng le kwtal sipjak nobar, chwng le motivate khainai hasteni boya. Na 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 na. Yeah. উৎসবের মেজাজে ভোট দেব আমরা, কারোর প্ররোচনায় আসবো না। আমাদের আছে রাইট দামাল আমরাই, পাওয়ার অফ 18 থামবে না। Tongthokni bisingtwi vote rwnai chwng le, keboni chukili chwng khwnaya. Chini bo tongo right damal chwngno, power of 18 bathak tongya. আমরা ইউথ, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwng le youth, chwng le kwtal future no bai, chwng le motivate khainai hasteni boya.